Қарырай, гүрләуклер аға. Біздің кеймелер әзір. Бір, екі, үш, түрлі-түрлі үзләрі. Шәпләр ма, матурлар ма? Сізге ұшы ма, дұслар? Исән ма сіз? Сәлем ма, ойлар, қызлар. Искет кәш, үзің ясадың ма әлі? Әйе, үнім сұрап аптыратты, қазір рәхәтленіп, урамда ойнай. Әмін ясы білмейм. Бірді ауыр түгілу. Үйретесің ме? Әлбәтті, әсіз дұслар сюжет қарайтырғыз. Әбейін күрші өәгіне түгіл, туған тіліні ұнытмауаңа да сүйінір. Жәге каникулыны күтіп алып, яғына қойтқына. Оның шымәктепті ұнытырмайлар, тотар тіл дәрістерінен тұш, бәйремлерді ұзабейді. Сәхнеден сілерге шиғырлар, жырлар үренәлер. Әкіптен түгіл, ғой ілі бәйремне жиылдылар. Әтиян үйлері әбей бабайларына күңілі концерт қойдылар. Бошланғышлардан алып, 11-ші кластарға қадар қотнаштылар. Йылдыз ансамблінда қызлар ғына, малайларда қошылар әлі. Сәхне яратушылар олар арасында да жетерлік. Әне бет тамашада рәхәтләніп қотнашалар. Таныдығыз ба нинди әкият икәнен? Кім бар? Бұл біз әдейінде сенің анықларын қызы талпақлар. Келіңіз әдемінде қызларым. Отырыңыз әлі яныма. Декорациялары, киімлері бір деген. Әміне ролдерді тотар қызлары малайлары ғына түгіл, оның шымәктепті тотар тілін тілеген әр кім үйрене. Бұ бәйремді әр қойсына рәхмет хаты тапшырылды. Біз тотар тілін ярытабыз. Бүгін жүрледік. 11-шілеріні сәхнеден қолсаңда түшмәсілер еді. Олар үшін бұл сұңғы концерт шол. 1-ші кластың алып туған тілін үйренелер, олимпиадаларда қотнашалар. Ойдар білен ес тотарша шығырлар білен, әтті зор конкурсларда дипломнар алғанлар. Әбейіл енді мәктеп білен сабылашылар. Оларға алмашқа біріншілер келе. Қойбірлері зылда отыра, кішкенелер қатты сәхнеге де мініп қорады. Концерт көмек жары білен тамамланды. Біз қызып кеттік бітәлі дұслар. Илария мені кеймәгіне түгіл, пианино ясарға үйретті. Жизитасың бит, үйрәтуі күңілі? Я, пианино нешек дұслар. Кейгіне шығарып болмай. Әсіняны тоусы мұлады бұйлы. Рая шайырта дұслар. Әміне язғы тамшы конкурсында шын лап ойнадылар. Комиля Файзулина музыка мәктәбінде тотар күйлерін ойнамай, конкурсқа мақсус үйренген, бик тә қотнашасы келген, тотар милли киімі де өзіне келішіп тұра. Комиляның ойнауын жүри ихтивар білен тыңлай. Әнелер, әтелер, әбейлер қыз ұлары үшін дұлқынланып отыра. Әйші артында башқа қотнашушылар өз ширатын күті. Ижау, Мажга, Чайковский, Әгірже шәһәрлерінен, Кизнер, Кішіпорға районларынан келгендер. Мен жүрем Асыл Ярда ансамблін. Шында инструментлар көп. Мен үрдім Курайда, Домбрада и фортепианода. Бұл татар Курайы мені бек күші ойнарға. Ойнарға ауыр түгіл. Біз үш мелодия өйрендік. Бұйыл Құрайда ойнаушылар ойыру үші көп. Егор Хайдаров Чайковский шәһәрінен язғы томшы конкурсында енді әлден іші тапқыр қотнаша. Бізге қорап қызығып кеттілер бұғай дие. Құрайшылар ортауына қойғырмай. Керісінше, бұл бек әйбәт бит дие. Мне кажется, что даже лучше то, что Курай против Курая. Это даже вот, не знаю, красивее будет звучать. Если будет соревноваться интереснее, если будет звучать сначала один Курай, а потом другой. И надо оценить, какой Курай красивее играет. Музыка.
Қызығырлық ойын құралары көбейді. Қызығырлық етіп ойналарда бітәлі. Владиславтыңға кібік ойын құралы бірсінде де йоқ, трамбон деп атала. Ижовның 9-шы музыка мәктәбінде шығылләне. Татар күйлерін ұшылайық мақсус конкурсқа үйренген. Татарские пьесы удобно играть им. То есть берется, на нем всего как бы играется удобно две октавы, нижняя и обычная. И удобнее всего татарский играть, конечно же, на верхних более нотах. Матур икен татар күйләре диләр, моңа кадәр оларны уйнамаған малайлар кызлар. Олға таба да үйренергә телиләр. Татар классик композиторлары олар язған әсәрләр белән кызыксыналар. Үйренергә кирәк тә, конкурс алдағы елларда да буласы бит. Мұнысында төрле номинацияларда 15 катнашучыга дипломнар һәм сертификатлар тапшырылды. Дуслар, хушлашырға вақыт! Вконтакте шелтәрендә күңеле қыңғыра бетіне керегіз. Шунда язығыз, күтәбіз! Хушығыз!